Uus aasta on hea algus uuteks plaanideks, et kuidas saada parem tervis ja hea enesetunne. Oleme regiooni suurimas kaalulangetuskliinikus Kaalukirurgia keskuses ja räägime siinsete kirurgidega, kuidas siis saavutada uus ja parem mina. Teie olete Kaalukirurgia keskuse ülemkirurg ja kes just siis aitab inimesi oma ülekaaluga. Kuidas teil eelmisel aastal läks? Meil on läinud hästi, näiteks eelmisel aastal aitasime me pea 500 ülekaalulist ja rasvumise all kimpus olnud patsienti uuele elule. Mure number 1 on ikkagi kehakaal ja siis tulevad kõik need muud haigused ja seisundid, mis sellega kaasas käivad. Tihti arvatakse, et maavähendusoperatsioon on väga suure ülekaaluga inimestele. Kas see on ikkagi nii? Me järgime rahvusvahelisi ravijuhiseid, mis soovitavad kaaluda kaalukirurgiat alates kehamassi indeksist 30. Et see on näitena, kui patsiendi pikkus on 165 cm ja kehakaal 85 kilo, siis tema kehamassi indeks on enam-vähem 30. Mis oleks siis esimene samm inimesele maavähendusoperatsiooni suunas, millest ta peaks alustama? Ma arvan, et esimene samm võiks olla helistada, kirjutada meile, rääkida oma ootustest, leppida kokku konsultatsiooni aeg. Konsultatsioon ei kohusta mitte kedagi, mitte millekski ja sealt edasi sellelt pinnalt patsient saab rahulikult oma otsused teha. Millistest tervisemuredest võib siis kaalulangusega üle saada? Üldiselt kõik kehaga seotud tegevused, liikumine, kehaline valu, jaksamine, jõudmine, hingeldamine, higistamine, see kõik paraneb. Teine dimensioon, see on see, kas nad on enda kehaga rahul, kas neile meeldib see inimene, kes neile peeglist vastu vaatab. Kaalulangetusravimid on praegu vägagi pildis, et kuidas te võrdlete neid siis kaalukirurgiaga? Operatsiooni otsust ravimite foonilt on oluliselt lihtsam teha. See vaheetapp on läbitud, patsiendid näevad, et kaalu on võimalik langetada, aga võib-olla ravimitega nii palju nagu sooviks, võib-olla osad patsiendid ei kannata ravimite kõrvaltoimeid. Tegemist on ju päris kalli teenusega, et kuidas patsiendid seda rahastavad? Selle aasta alguses algas meil väga hea kampaania koostöös Inbankiga, see tähendab seda, et me saame operatsiooni pakkuda patsiendile täna ja tagasimaksed algavad alles 3 kuu pärast. Kaalukirurgia keskuse kõrvale on tekkinud Amsel kliinik, mis pakub siis üldkirurgia ja plastikateenuseid. Kaalu langetamine on vägagi oodatud ja väga positiivne protsess, aga paraku sellega kaasneb sageli teatud piirkondades naha ja sidekudede lõtvumine, eriti just kõhupiirkonnas, reitel, õlavarte sisekülgedel ja naistel teadagi siis rinnad. Aga millal on õige aeg peale siis operatsiooni plastilist kirurgiat kaaluda? No õige aeg kaalukirurgia järel pöörduda plastikakirurgi juurde on ikkagi siis, kui kaalulangus on lõppenud, patsiendi kaal on stabiliseerunud, ehk siis kaal on püsinud vähemalt 2-3 kuud stabiilsena. Olen kuulnud sellisest kombineeritud operatsioonist, Mommy Makeover, et millega on tegu ja kuidas seda tehakse? Naiste, tüüpilisele rasedusjärgsetele probleemidele väike ripp kõhukene ja tühjenenud ja imetuse järgselt kergelt rippuma jäänud rinnad. Kuna see on nii individuaalne, me soovitame tulla alati konsulteerima ja rääkima, et millised on võimalused ja operatsiooniga seonduvad aspektid ja samas konsultatsioon ei kohusta mitte millekski. Tänase loo mõte on lihtne. Uue aasta algus on hea, et teha otsus, et astuda samm oma unistuste keha suunas.